Bruă Yêsu Kristô Khua añ kơtăp Yôhan Pô Mơyang. Laih pơhiăp dŭm tơlơi anŭn, Yêsu Khua tơbiă nao hrŏm tŏm ƀing pô mĭt juăt tui, găn čroh Kidrôn, ƀơi anŭn hmâo ha blah đang. Yêsu Khua mŭt amăng đang anŭn hrŏm ƀing pô juăt tui. Yuđa pô či jao brơi Yêsu Khua thâo mơ̆n anih anŭn, yua kơ Yêsu Khua juăt pơtum ƀing pô juăt tui ƀơi anŭn. Anŭn Yuđa nao pơ đang anŭn, djă ba ha khul mơnuih hăng khua tơhan hăng khul ƀing pơčơlah. Gơñu djă ba apui kơđen tŏm apui rŏk hăng thŏng đao, thâo krăn laih djŏp tơlơi či truh kơ ñu. Yêsu Khua nao pơ anăp gơñu hăng tơña: Gih sem hlơi? Gơñu laĭ glaĭ: Yêsu Nazaret. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Kâo pô anai. Yuđa pô jao brơi Yêsu Khua dŏ tŏm ƀing anŭn mơ̆n. Lơ̆m Yêsu Khua laĭ: Kâo pô anai, gơñu kơdŭn glaĭ ƀơi lŏn hăng rơduh đih ƀơi lŏn. Yêsu Khua tơña dơ̆ng: Gih sem hlơi? Gơñu laĭ: Yêsu Khua Nazaret. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Kâo laĭ laih hăng gih, kâo pô anai. Anŭn tơdah gih sem mă kâo, gih lui bĕ ƀing anai, brơi kơ ñu nao. Tui anŭn kiăng kơ jing giŏng hiăp ñu laĭ laih: Dŭm ƀing pô Ama brơi laih kơ kâo, kâo ƀu pơrơngiă hlơi ôh. Lơ̆m anŭn Simôn Pơtâo hmâo sa ƀĕ đao, ñu suă koh ding kơna pô khua duah, tơ̆i tơngia gah hnuă. Anăn pô ding kơna anŭn Makô. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô: Rơmet bĕ đao amăng hrŭm, kơčŏk Ama brơi laih kơ kâo, tiŏ mơ̆ kâo ƀu mơñum ôh hă? Lơ̆m anŭn ƀing tơhan pô khua gơñu hăng ƀing tơkai tơngan ƀing khua Yuđêô tơña mă čăp mơ̆ng Yêsu Khua. Gơñu ba Yêsu Khua pơ Hana hlâo, yua kơ ñu tơhmua Kaipha. Pô anŭn, pô khua duah thŭn anŭn, Kaipha jing pô pơtô brơi laih kơ ƀing Yuđêô. Hmâo yua hloh kơ sa čô mơnuih djai pơala kơ abih khul ană plơi pla. Tui tlôn Yêsu Khua hmâo Pêtrô hăng sa čô pô juăt tui pơkŏn dơ̆ng. Pô anai juăt hăng pô khua duah. Ñu mŭt hrŏm tŏm Yêsu Khua amăng sang pô khua duah. Pêtrô dŏ ƀơi bah amăng, pơgah rơngiao. Pô juăt tui anŭn, pô juăt hăng pô khua duah, tơbiă laĭ hăng pô đah bơnai wai bah amăng. Anŭn dưi pô Pêtrô mŭt amăng lăm, pô dra wai bah amăng laĭ hăng kơ Pêtrô: Ih sa čô pô tui pô anŭn mơ̆n kơ lĕ? Pêtrô laĭ glaĭ: Ƀu hmâo ôh. Dŏ ƀơi anŭn hmâo ƀing tơhan, ƀing ding kơna dia kơ, gơñu čuh hơdăng pơdăng apui yua kơ rơŏt. Pêtrô dŏ hrŏm hăng gơñu hăng pơdăng apui mơ̆n. Pô hơduah prŏng tơña Yêsu Khua, ƀuh tơhnal kơ ƀing pô tui ñu hăng dŭm tơlơi ñu pơtô. Yêsu Khua laĭ glaĭ hăng Yôhana: Kâo pơhiăp laih ƀơi anăp abih bang mơnuih, kâo pơtô nanao amăng sang jơnum, ƀôdah amăng sang hơduah, či laĭ ƀơi anih ƀing Yuđêô pơtôm. Kâo ƀu pơhiăp pơdŏp hơgơt ôh. Yua hơgơt ih tơña kâo? Ih tơña bĕ ƀing hmư̆ dŭm tơlơi kâo laĭ laih. Gơñu thâo tơlơi hơgơt kâo laĭ laih hăng gơñu. Giŏng Yêsu Khua laĭ glaĭ anŭn, sa čô amăng ƀing tơhan rai dŏ wai anŭn apah ming Yêsu Khua hăng laĭ: Ŏng laĭ glaĭ hăng khua duah prŏng tui anŭn hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tơdah kâo hiăp soh, ih pơƀuh brơi kơ kâo hiư̆m kơpă kâo soh. Tơdah kâo hiăp djơ̆, yua hơgơt ih taih kâo? Lơ̆m anŭn Hana brơi ba Yêsu Khua ăt dŏ čăp. Pô Kaipha, pô khua duah, rơkăn kơ Pêtrô ăt dŏ pơdăng apui ƀơi anŭn. Arăng laĭ kơ ñu: Ih ƀu djơ̆ sa čô pô tui pô anŭn ôh hă? Pêtrô hơngah: Ƀu hmâo ôh. Sa čô amăng khul ƀing ding kơna pô khua duah gŏp djuai hăng Pêtrô koh tơ̆i tơngia laĭ: Hiư̆m tiŏ mơ̆ kâo ƀuh ih amăng đang tŏm pô anŭn hă? Pêtrô hơngah dơ̆ng hăng lơ̆m gơñu anŭn tăm, mơnŭ tơjŏ yơh. Lơ̆m anŭn mơ̆ng sang Kaipha gơñu ba Yêsu Khua nao truh pơ sang pô khua čar. Lơ̆m anŭn hơdah laih, ƀing Yuđêô ƀu mŭt ôh amăng sang pô khua čar, huĭ kơ čơlom, kiăng kơ dưi ƀơ̆ng Paskha. Yua anŭn Pêtrô Pilatô tơbiă nao pơ gah rơngiao bưp gơñu hăng tơña: Gih ƀăm pô anai tơlơi hơgơt? Gơñu laĭ glaĭ: Tơdah čơi anai ƀu djơ̆ ôh mơnuih ngă sat, gơmơi ƀu jao ba ñu kơ ih ôh. Pilatô laĭ hăng gơñu: Gih tŭ kơ ba ñu nao phat kơđi tui tơlơi phiăn gih. Ƀing Yêtô laĭ glaĭ: Gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi pơdjai hlơi hlơi ôh. Anŭn jing giŏng yơh tơlơi Yêsu Khua laĭ laih hiư̆m ñu amra djai. Pilatô mŭt glaĭ amăng sang, brơi jao Yêsu Khua hăng laĭ kơ ñu: Ih pơtao ƀing Yêtô hă, djơ̆ mơ̆? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tơlơi anŭn ih laĭ mơ̆ng ih pô, ƀôdah hmâo pô pơkŏn laĭ brơi kơ ih ƀuh tơhnal kơ kâo? Pilatô laĭ glaĭ: Tơdah mơ̆ kâo anai ană Yêtô hă? Ană čar ih tơm ƀing pô khua hơduah jao brơi ih kơ kâo. Tơlơi hơgĕt ih ngă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Čar kâo ƀu djơ̆ gah lŏn tơnah anai ôh. Tơdah kâo gah lŏn tơnah anai, ƀing tơhan kâo amra blah ngă yơh, ƀu brơi arăng jao brơi kâo kơ Yêtô ôh. Ƀiădah tŭ ta anai čar kâo ƀu djơ̆ lŏn tơnah anai ôh. Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Anŭn ih pơtao hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih pô laĭ kâo pơtao. Yua kơ tơlơi anai kâo tơkeng rai laih. Yua kơ tơlơi anai kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Hlơi pô dŏ kơ tơlơi sĭt ñu hmư̆ hiăp kâo. Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Hơgĕt tơlơi sĭt? Laih laĭ anŭn Pilatô tơbiă nao pơ ƀing Yêtô hăng laĭ kơ gơñu: Kâo ƀu ƀuh mơnuih anai hmâo tơlơi soh hơgĕt ôh. Ƀiădah tui phan gih, kâo juăt pŏk brơi kơ gih sa čô pô mơnuih lơ̆m djơ̆ hrơi Paskha. Anŭn gih kiăng mơ̆ kâo pŏk brơi ơi pơtao ƀing Yêtô kơ ƀing gih? Gơñu ur hăng laĭ: Ƀu djơ̆ čơkơi anai ôh, samơ̆ Baraba. Baraba jing sa čô mơnuih dŏp kơp. Lơ̆m anŭn Pilatô mă Yêsu Khua jao brơi arăng taih. Ƀing tơhan mă drơi kuăng ngă đuan kuăng ƀơi akŏ ñu Yêsu Khua. Gơñu pơhrŭp sa blan ao thit kơ Yêsu Khua. Laih anŭn gơñu nao jĕ pơ ñu hăng laĭ: Kơkuh kơ ơi pơtao ƀing Yêtô. Laih anŭn gơñu yơr tơngan pah meng ñu. Pilatô tơbiă pơ gah rơngiao dơ̆ng hăng laĭ kơ ƀing Yêtô: Čơ̆ kâo ba ñu gah rơngiao, kiăng kơ gih thâo, kâo ƀu ƀuh ñu hmâo tơlơi soh hơgĕt ôh. Yêsu Khua tơbiă pơ gah rơngiao, ruă guăng drơi hăng pơjao blan thit. Pilatô hăng ƀing Yêtô: Anai yơh mơnuih. Lơ̆m ƀuh Yêsu Khua, ƀing pô khua hơduah tơm ƀing ding kơna Dêkơ ur laĭ: Pŏng ñu, pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Pilatô laĭ kơ gơñu: Tơdah mơ̆ mă ñu bĕ hăng pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Kăn kơ kâo, kâo ƀu ƀuh tơlơi hmâo tơlơi soh ôh. Ƀing Yêtô laĭ glaĭ: Ƀing gơmơi hmâo tơlơi phiăn, hăng tui tơlơi phiăn anŭn gơñu găl djai, yua kơ ñu khĭn laĭ mă ñu pô ană Khua Yang Adai. Lơ̆m hmư̆ tơlơi anŭn Pilatô huĭ hloh dơ̆ng. Ñu mŭt glaĭ amăng sang hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Mơnuih mơ̆ng ih rai. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ôh. Anŭn Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Ih ƀu kiăng hiăp bĭt hăng kâo ôh hă? Ih ƀu thâo ôh hă? Kâo dưi pŏk brơi kơ ih, kiăng kâo dưi pŏng ih ƀơi kyâo bơrkal mơ̆n. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih ƀu dưi, ih ƀu hmâo tơlơi dưi hơgĕt hơgĕt ôh hăng kâo. Pă mơ̆ng ngŏ ƀu brơi kơ ih ôh. Yua kơ pô jao brơi kâo hmâo tơlơi soh prŏng hloh kơ ih. Mơ̆ng anŭn Pilatô wir sem kiăng kơ pŏk brơi Yêsu Khua, samơ̆ ƀing Yêtô ur laĭ: Tơdah ih pŏk brơi čơkơi anŭn, ih ƀu djơ̆ gơyut gơyâo hăng Sêsar ôh. Hlơi laĭ mă ñu pô pơtao, pô anŭn kơdŏng glaĭ kơ Sêsar. Lơ̆m hmư̆ dŭm tơlơi anŭn, Pilatô brơi ba Yêsu Khua pơ gah rơngiao, hăng pơdŏ ƀơi grê ƀơi anih anăn atur pơtao. Tơlơi Hêbrơ laĭ Gabbatha. Hrơi anŭn jing hrơi pơprăp Paskha. Dŏ mông tal năm, Pilatô laĭ hăng ƀing Yêtô: Anai pơtao ƀing gih. Gơñu ur kơtang: Rơmet ñu bĕ, rơmet ñu bĕ, pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Pilatô laĭ: Tơdah mơ̆ kâo pŏng ơi pơtao ƀing gih ƀơi kyâo bơrkal hă? Ƀing pô khua hơduah laĭ glaĭ: Gơmơi ƀu hmâo pơtao ôh tah, kơnơ̆ng kơ Sêsar đôč. Lơ̆m anŭn Pilatô jao Yêsu Khua brơi kơ gơñu ba nao pŏng ƀơi kyâo bơrkal. Glăm mă kyâo bơrkal ñu pô, Yêsu Khua nao pơ anih laĭ Tơlang Akŏ, tơlơi Hêbrơ pơanăn Gôlgôtha. Ƀơi anŭn gơñu pŏng laih Yêsu Khua hăng hrŏm tơm ƀing Yêsu Khua, gơñu pŏng dua čô mơnuih pơkŏn, ha čô hơgah, ha čô hơgah, Yêsu Khua tŏng krah. Pilatô brơi čih ha pŏk hơnăl hăng pŏng gah ngŏ kyâo bơrkal. Hơnăl anŭn hmâo čih tui anai: Yêsu Nazaret, pơtao ƀing Yêtô. Lu mơnuih lăng ƀing Yêtô dưi pơđŏk hơnăl anŭn, yua kơ anih arăng pŏng Yêsu Khua jĕ hăng ƀăng kơđông hơnăl Anăn anŭn arăng čih amăng tơlơi Hêbrơ, tơlơi Latin hăng tơlơi Hy Lạp. Yua anŭn ƀing khua duah Yuđêô laĭ hăng Pilatô: Ih anăm čih ôh đah pơtao ƀing Yuđêô, samơ̆ čih čơkơi anai laĭ mă kâo pô pơtao. Pilatô laĭ glaĭ: Tơlơi hơgĕt kâo čih laih, jing čih laih. Laih ƀing tơhan pŏng Yêsu Khua ƀơi kyâo bơrkal, gơñu mă abăn song Yêsu Khua pơpha jing pă klah, ha čô ha klah, gơñu mă tŏm ao dlông ñu dŭm mơ̆n. Samơ̆ ao dlông anŭn ƀu hmâo tơhnal sĭt ôh, lil ha blah mơngŏ. Anŭn gơñu laĭ tơdruă: Ta anăm hăk gơ̆ ôh, samơ̆ dưi gai mă, kiăng kơ thâo hlơi hmâo. Anŭn kiăng kơ pơgiŏng hră Hiam Pơdai hmâo čih laih tui anai: Gơñu pơpha abăn song kâo, kăn kơ ao dlông kâo, gơñu hơdui gai mă. Ƀing tơhan mă laih tui anŭn. Dŏ jĕ ƀơi kyâo bơrkal Yêsu Khua, hmâo amĭ ñu Maria bơnai Klôpa hăng Maria Makdala. Ƀuh amĭ ñu, Yêsu Khua laĭ: Ơ ƀă, anai ană ih. Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng hăng pô juăt tui: Anai amĭ ih. Mơ̆ng anŭn pô juăt tui tŭ laih amĭ Yêsu Khua amăng sang ñu. Laih anŭn Yêsu Khua thâo krăn tŭ ta anai giŏng abih tih laih, kiăng kơ giŏng hră Hiam Pơdai ñu laĭ: Kâo mơhao kơ ia. Hmâo sa kĭt ia mơsăm pioh ƀơi anŭn, arăng mă pŏng pơmơsah pơjung tian pơmơsăm pơčut ƀơi jung gai Yôsep, giŏng đĭ truh ƀơi bah Yêsu Khua. Laih ia mơsăm Yêsu Khua laĭ: Giŏng abih laih. Laih anŭn kŭp akŏ ñu jao jua. Yua kơ djơ̆ hrơi pơprăp ƀu kiăng ôh lui drơi pô djai ƀơi kyâo bơrkal lơ̆m hrơi Sabat. Hrơi Sabat anŭn jing sa hrơi yôm biă mă. Anŭn ƀing Yuđêô rơkâo Pilatô brơi taih pơčah tơlang thŭng ƀing pô anŭn hăng mă thŭn gơñu. Anŭn ƀing tơhan nao taih pơčah tơlang thŭng pô ta sa, hơbĭt hăng pô anŭn arăng pŏng ƀơi kyâo bơrkal, wơ̆t hăng tŏm Yêsu Khua. Truh kơ Yêsu Khua gơñu ƀuh ñu djai laih. Anŭn gơñu ƀu taih pơčah tơlang thŭng ñu dơ̆ng tah. Samơ̆ sa čô amăng ƀing tơhan mă tơbiă tlŏ ƀơi djeo ñu Yêsu Khua, drah hăng ia ƀlĕ mơtam. Pô ƀuh laih ngă gơ̆ng hăng sĭt biă tơlơi ñu ngă gơ̆ng. Pô anŭn thâo ñu laĭ biă, kiăng kơ tŏm ƀing gih đaŏ gơ̆t mơ̆n. Jing dŭm tơlơi anŭn kiăng kơ pơgiŏng hră Hiam Pơdai laĭ: Ƀu hmâo ha sa tơlang ñu pơčah ôh, hăng hmâo hră pơkŏn čih dơ̆ng gơñu amra lăng đĭ pơ pô gơñu tlŏ laih. Laih anŭn Yôsep plơi Arimathê rơkâo Pilatô brơi ñu tŭ mă drơi Yêsu Khua. Yôsep anai jing sa čô pô tui Yêsu Khua, samơ̆ pơdŏp yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđêô. Pilatô brơi yơh. Anŭn Yôsep nao tŭ laih drơi Yêsu Khua, tŏm Nikôđem nao mơ̆n. Nikôđem jing pô nao bưp laih Yêsu Khua tal blung lơ̆m mlam. Ñu djă ba tŭ 100 litra ia jrao ƀâo hiam, hăng ia ƀâo hiam gơñu mă drơi Yêsu Khua, sŏm ñu amăng bơnal prăng čam, hrŏm hăng jrao. Tui phiăn ƀing Yuđêô juăt sŏm ba anih arăng pŏng Yêsu Khua nao ha blah đang. Amăng đang anŭn hmâo ha boh pơsat phrâo, arăng aka ƀu dŏ hlơi ôh. Yua kơ djơ̆ hrơi pơprăp Paskha ƀing Yuđêô ƀing hăng pơsat anŭn jĕ mơ̆n. Anŭn gơñu dơr Yêsu Khua amăng anŭn yơh.